Taken na. Tanga ka. Dito naman tong fish. Oh no. Oh no. Oh no. What? Plating. Kinakain, sinusuntok. Wala na kayong tore. Kinakain, sinusuntok, hinahampas. Tara, ayan yan. Kunin mo na yan. Level 5 pa lang ako. Atin na to. May smite ah. Yun lang. Tay na yan. Tapa. Tay na yan. Hindi, nice. Quadra. Ano na ako? Quadra. Nag-bisit. Na. Hinampas ko ang cake. Pumutok gago. Oh lol. Asa ka. Hello. Sinuntok. Puta liwa. Dali mo dito, Jay. Ayan, tangin na mo. Gotcha bit. Ayoko yan samahan. Kawawa. Yun ang feed. Duway na rin ako Si dyan. Pizzo. Ayun. Kaya ko siyang i-outplay. May Pizz doon. Good job. Kinain. May Caitlyn dito. Oo. May Skarner ata nandito sa baba. Ay, DDR. ang bilis. Oh. Dito ka lang. Dito. I love you. Dito. Oy, I love you too. I love you too. Ito po. I love you too. I love you too. I love you too. Warwick dito sa damo.